Rahina mangkin durus ayah baktin anak alit Gék Gitan pacang tunas titiang, pamitan titiang ring Ida Hyang Guru iriki, mogi arsa ngicénin panugrahanipun ring alaki rabi. Suka duka jak beli, sampun taun-taun. Mangda prasida pula pali pawiwahan sang kalih, prasida kabaos puput manggeh utawi sah manut dresta agama miwah hukum panegara. Sing pocol tiang ngalahin umah. Nyén kal jak kéngkén tiang? Nyén dana? Andre. Suba nyén pas suba dah. Ngatohin tresnan tiang ngajak beli. Yén bok tiang beuh. Udah manja jumah sing dadi aba kemo. Dadi aba kemo depin anggo. Nggih. Nggih, dah, nggih. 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 Kita masih deh, nggih. Mugi nyén langgeng wekasan. Anu ké beli jaman ngusung. Yén tiang sing buin jegég, cara ipidan. Nu ké beli sayang. Tiang ejoh. Jadi, ampun bin berpikir macam-macam karena kita sudah satukan pikiran itu, kita kunci itu. Nah, karena ada halangan. Satu, pada hari ini aku empat itu dari dua hati yang berbeda. Ada adek, sayangi, ya, apa namanya, lindungi dan sayangi istri. Ulian sanget tresnan tiang kapining beli, oh beli sayang, sayangin tiang. Sang kalih puniki, sekayang-kayang titiang sah alaki rabi manut adat lan agama duwé agama Hindu, majalaran antuk Om Awighnamastu Namo Sidham, Om Anubadrah Kertaya Wantu Wiswatah, sahanica. Nggih. Sing pocol tiang ngalahin umah, sing pocol tiang ngalahin rerama. Ngetohin tresnan tiang ngajak beli. Yén bok tiang maubanan, anu ké beli demen. Yén kulit tiang makeriput, anu ké beli demen ngusuk. Yén tiang sing buin jegég, cara ipidan. Nu ké beli sayang. Yén bok tiang maubanan, anu ké beli demen. Yén kulit tiang makeriput, anu ké beli demen ngusuk. Yén tiang sing buin jegég, cara ipidan. Nu ké beli sayang. Tiang ejoh teka mai, ngoyong dini, ngayahin beli. Benehné tiang ngayahin rerama, ané makada tiang ada. Kéto pangorbanan tiang, ulian sanget tresnan tiang kapining beli. Oh beli sayang, sayangin tiang sekayang-kayang. Kanti umur ngantiang.